headlines kan mga parata enot na simana kang balik eskwela mayong naging problema sabi kang DepEd Naga. Sa Lunggigi National High School sa Barangay Kararayan, Siyudad kang Naga, naghahagad donasyon para sa duwang estudyante na nabiktima nin kasulo. Bugaw na nadakop kang anti-cybercrime unit sa Naga City nahampang sa reklamong trafficking in person. Rescue shelter ni mga Ido Asintiko sa Libanan, Camarines Sur naghahagad suporta para sa saindang advokasya. Uyaan mga bareta sa aldaw ni ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Magayon si kinaluwasan kang enot na simana kang balik eskwela. Sigun kay Ma'am Susan Culiano, Schools Division Superintendent kang DepEd Naga, nasa 95% ang kabilugan na enrollees kan mga eskwelahan sa syudad ang naglaog sa saindang klase. Ngunya na taon subuot ang may pinakahalangkaw na bilang kan mga estudyante na naglaog sa klase sa enot na aldaw kan balik eskwela na ikinaugma kang DepEd. Sa laog ni sarong simana mayo mananotaran na dakulang problema ang DepEd Naga. Huli taantas pa ang baralikan sa klase, nakaplano na ang mga prinsipal kung ano ang gigibuhon basado sa kalendar na ipinaluwas kang ahensya. Sa Lunes man, mapuuna ang inaapod na protected instructional block kung saan nakafocus na ini sa formal na pagtukdo. As of yesterday po, mga 95 na. In fact, masalangkaw yata kasi around 1,000 pa ang daimi na account na eskwela, like 22,000 plus siya. But historically, yan po ang pinakahalangkaw na turnout kang mga eskwela na naglaog on the first day or on the opening block of school year. Sa experience ko po. Mayo man nagayon kami challenge, ang magayon kasi napaliwanagan and nakaplano po si mga school heads. Prior to that, nagplano kami base sa bagong niya na calendar kung ano gigibuhon within the week. And I think na-accomplish man ninda. Ang monitoring mi po na nagtapos din kasuudma, igwaning mga readiness na nahiling pa kami na halimbawa 80% kaya sa teacher readiness, 95% kaya sa other aspect. Yun naman po ito ang i-deal with me. Pagpuon mo niya dahil ang sunod na po sa Monday, ano na siya ang apod mi po kaya protected instructional block. Mayo na po dyan yung mga disruption. Iyo po yan si objeto na ma-maximize ang teaching and learning time kan mga aki. Kaya ining 1 week tang ining, yaon na sige po si health assessment, si beginning of school year assessment sa reading, literacy, numeracy. Although ang health assessment po, dire-diretso yan dahil nagtitimbang kita kan mga aki para po sa implementation kan school-based feeding program na ma-start sa July. So ito ang madiretso. But I think gabos na activities po na nakadetalye para sa 4 days na iyan within the opening block. Gabos man po ito na carry out kan mga eskwelahan. Sa ibang bareta, naghahagad ngunya ni tabang ang Salunggigi National High School sa Barangay Kararayan, Siyudad ng Naga, kung saan nagkaklase ang magtugang na Michelle as in Marian Binyas na binawian nin buhay matapos makadamay sa nasulo ni Dangharok kan nakaliis na Miyerkules na banggi. Ang cash donation ang pwedeng ipadaras kay Iya Binyas, asin ang iba pang donasyon ang pwede masubot ipaagi sa Salunggigi National High School o sa Barangay Hall kang Kararayan. Si Michelle ang nakatalaan ko tang mag-birthday sa July 11, asin sa June 19 man si Marian. Sa ibang issue, padagos na nagtitipo ng datos ang Human Resource Management Office kang Naga para magamit sa saindang pagdesisyon kung kaipuhan ng magbuelta sa 5 aldaw na pagtatrabaho ang mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga. Susog ki Ansel Manyo kang HRMO na hiling subuot kang syudad na may natipid durante kang ipinasunod ang 4-day workweek, alagad importante man subuot na maaraman kung kaipuhan pa na magpasirig sa City Hall ang mga may transaksyon sa opisina kang lokal na gobyerno kang Naga. Base naman sa nakaagiman kung naginibok na the other week, garo ang leaning towards to din kami sa compressed work week, ito 76. Kasi garo ang nahiling ni medyo takula sin na-conserve in terms of kuryente, tubig, kasi takulaon po pag ang Friday shut out, takulaon man na konsumo kaya. Pero favorable on our term,
na garo nakatipid kami. Kasi ang pinaka-objective ko kaya compressor work from the start dahil duman sa fuel crisis, and then eventually garo nahiling ni Mayor, ko talagang savings sa generate. Pero other than the energy conservation, para sa ko, importante po itong kliyente. Kung talagang kepuan basindang magdigdi on a Friday, lalo may transaction, yan po ang medyo pigagather tan data para mahilingin naman. Pero from among employees po, favorable sa si 76. Sa ibang bareta, sa nagtapos na selebrasyon kang Independence Day kasuudma, dakul ang nagtuyaw na paborsinda na mayo ng haralawig na pagtarap asin pagpaabot ng mensahe siring kang ginigibo taon-taon. Kabali sa nagpaabot kang sa iyang pagpabor sa ginibo kasuudma, iyo si Ma'am Susan Collano kang DepEd Naga, na enot naman subot nagpasabot na halio na siya sa mga mataram kasuudma. Ang selebrasyon kang Independence Day sa Naga ang nagdura lang ning haros sarong oras. Tulong estudyante na subuot biktima ng sex trafficking sa syudad ng Naga, yaon mo yan sa pangangataman kang City Social Welfare and Development Office. Mantang sospek na bugaw, mahampang sa reklamo na mayong piyansa. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang ginibong rescue operation kang Anti-Cybercrime Response Team Camarines Sur na pinamamayuhan ni Police Captain Angelo Babagay sa tulong babaeng estudyante na subot biktima ng sex trafficking sa siyudad kang Naga sa paikang suspect na si Alice Jaja na nagserbing bugaw o taga-alok sa mga parokyano kang serbisyo kang tulong babae. Ang mga ini ang yaon ng unyan subot sa pangangataman kang City Social Welfare and Development Office kang Naga para sa intervention. Ang suspect na bugaw ang mahampang man subot sa kasong trafficking in person na di pwedeng magpiyansa. Itulo nasa ito kang city di social worker tayo ang sinda sa kustodiya ngunyan. Igwa sa indang mga intervensyon na tigigibo ang syudad. Si itong pimp o ining bugaw nasa siya ngunyan, nasa kurungan siya ngunyan ang station. So may nagkahampang siyang kaso ng trafficking in person. Actually, nobel in pinakaharap niyang kaso. Sa pag-imbestigar kang Anti-Cybercrime Unit, may mga impormasyon man subot sindang nakuha na iyo ang gagamiton sa masunod ng mga police operation. Igwa nga ni siya ni mga kontak ng mga babae na arkay ni tapos inaano niya sa online. Ito sa police matters na ito na kung paano data mo na i-divulge kung paano ang proseso. Nakulang tabang si mga information na naitaw ni Samoya. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Matapos ma-rescue kang PNP Anti-Cybercrime Response Team sa entrapment operation ang tulong estudyante na subuot biktima ng sex trafficking sa syudad ng Naga, pinahigot na cyber patrolling ang ginigibong niyan kang Naga City Police Office. Sigon ki Police Captain Daisy Angeles, sa paaging ini, maaaraman kang PNP Naga ang mga lugar kung saan pinag-ooperate ang sex trafficking na saro sa mga pinapatutukan ngunyan kang PNP Naga. Dai subuot mapundo ang PNP Naga hasta sa dai na dadakop ang mga imbolto digdi. Igwa kitang na rescue na tulong babae nga ni. So katakod duman ang samuyang opisina is continuous ang samuyang patrolling. So cyber patrolling kumbaga kasi since ang mga itong nangyaring ito is through nadakop ito through online. So ang ginigibo kayo ngunya kang Naga City Police Office is through cyber patrolling para madakop ta kung igwa pa man or kung saan sila nag-ooperate. So continuous po. Asaro ini sa direktiba kan samuyang bagong officer in charge na dakopon and dai kami mapundo hanggat sa dai ini mga nadadakop. Sa iba pang bareta, huli taang gabos na PNP personnel kang Naga City Police Office, may kanya-kanyang beat area of responsibility katabang ang mga barangay peacekeeping action teams o BPATs. Nagbaba ang bilang kang insidente ng harabunan sa syudad ng Naga. Susugi Police Captain Daisy Angeles, epektibo subuot ang deployment kang PNP Naga ngunyan, kung saan kada pulis sa Naga may kanya-kanyang lugar ng binabantayan.
Actually sir, ang satuyang mga patrollers, igwasindang inaapod na beat area responsibility. So, gabus pong area ninda, katabang ang sa indang mga katuwang ang mga tanod, nagkakandak ning mga patrolling, day and night po ang ginigibo kaniyo. So, para ma-preempt ang itong mga harabunan na nangyayari. Actually, sa ngunyan na mayo na kami halos nare-record ng mga harabunan dito sa Naga City. Kaya naging efektibo itong satuyang deployment katong may igwang area o a beat area of responsibility. Sa ibang bareta, pinagdeklara na bilang stable internal peace and security ang munisipyo kan San Pascual, Masbate na ikinaugma ni Mayor Sacarina Lazaro. Sinabi man ni Colonel Angelo Lotera, Commander kang 903rd Infantry Brigade Philippine Army, bago pa man maideklara na mayo na sa impluensya kang armadong grupo ang nasabing banwaan, dako na subot ang nagsakripisyo para digdi. Ang San Pascual, Masbate ang panduang banwaan sa nasabing probinsya na naideklara bilang stable internal peace and security. Ang banwaan kang Balud ang naideklara kanakaaging taon. Sa ibang bareta, padagos ang pag-rescue ng mga pinabayaan na ido asin ikos na yaon sa tinampo ang sarong rescue shelter sa banwaan ng Libmanan, Camarines Sur. Hagad maninda sa publiko asin gobyerno masuportahan ang saindang advokasya. Uyan sa Kuyang Report. Re-rescuehin po namin ito. Kung ang ibang ahensya sa gobyerno o NGOs, manlain-lain na klase ng halas asin mga endangered species ang pinag-rescue. Ang grupo ni Irony Caganda Chavez Datun o ICCD, mga pinabayaan na ido o ikos sa tinampo ang saindang pinag-rescue. Uminabot sa 60 ido asin ikos ang enot nindang na rescue sa syudad ning Naga na pinagdara sa sarong-harong sa Bacol, Naga City na iyo ang naging temporaryong istaran kan mga hayop. Siya si Ma'am Leonida Irony na taga-Canada, alagad purong Filipino. Siya asinang sa iyang agom na si Joe Irony, ang founder kang ICCD. Gamit ang sa iyang sadiring resources, pinagre-rescue ninda ang mga ido asin ikos na naaagihan sa tinampo. Nag-umpisa po ito nung bata ako. Nakuha naman akong 3 pusa na tinapon at 2 aso na sinusuot sa sako. So sabi ko sa kung sino man nagsuot ng sako, sabi kasi pakiramdam ko ako yung sinusuot nila kasi galing pa lang ako sa pag-abuse eh. So walang nagmamahal sa akin, walang nagtatanggol. Ganon. So sabi ko, parang ako yung nilalagay sa sako. At that time kasi yung utak ko puro ganon, di ba? So sabi ko, nagmakaawa ako na huwag na, bigay niyo na lang sa akin. So, binigay naman. Hindi ko alam na yung nilalagay pala sa sako, may ginagawang masama. Kasi bata pa ako noon. So, nung binigay sa akin, masaya na ako kasi may 3 pusa ako, may 2 aso ako. So, kung saan ako pumupunta, kasama ko siya sa restaurant, naghihingi ako ng pagkain sa kanya. Sabi, Huli kan pagpadangat niya sa mga hayop na inabandona na. Taong 2024 kan nagpagibo inining animal rescue shelter sa Palong Zone 6 Libmanan, Camarines Sur para may tultul ng maistaran ang mga hayop na sa indang na-rescue. Nag-abot na kaya sa 220 na mga ido asin 46 na ikos ang kabilugang na-rescue kan sa indang grupo. May mga nagkakapirang individual naman subuot ang nagtatabang sa inda para maipadagos ang pag-rescue asin pagtauning sustento sa mga atama na hayop. Alagad, kulang man giraray. Kung kaya, inaasahan man kang grupo kang ICCD
na dakol ang magka-interes na magpaabot ng tabang sa saindang pinagigibo. Sa Libmanan po, sa Palong, Zone 6, Palong, Libmanan. Yun talaga ang shelter ngayon, nasa Libmanan. It's called ICCD, Libmanan. Pero nag-umpisa ito sa bahay lang. And then, ang balak ko lang, sana noon, mag-merge kung sino man ang shelter dito. Pero nalaman ko, wala palang shelter dito. So, nung tinayo ko ang shelter sa Libmanan, umpisa ng 60, ngayon umabot ng 220 at 46 cats. 46 or? 46 cats na. Obheto kang ICCD na pakakanon ang mga hayop na napabayaan, e-rescue as in proteran laban sa mga mapang-abusong tao. The whole team is working so hard for our 6 adult rescue dog with a 10 puppy. Alam niyo ba 300,000 ang penalty sa mga taong nananakit sa mga hayop? Simple sa naman ang sa iyang mensahe sa gobyerno. Pakusugon ang kampanya sa spay and neuter o pagpalagi as in pagkapon kan mga ido as in ikos. Ini para mabawasan man ang pagdakol kan ido as in ikos sa tinampo. Saro sa mga maot nindang mangyari, tabangan na lang kan gobyerno ang mga rescuer nin hayop na may shelter, imbis maggibo pa subuot nin dog pound. Sa animals, and mayor, maano sila talaga kasi ang goal nila nga matulungan yung mga bata na hindi matakot sa mga aso at mawala din yung shelter, mawala din yung mga aso sa kalye at pusa, maging maganda ang at discipline. So thankful na naman ang mayor ng Libmanan at vice mayor ng Libmanan na talagang napakagrabe. Utang na loob ko talaga sa kanila kasi hindi na sila magtatayo ng dog pound. Kasi kaming mga rescuer, animal rescuer, pinapangarap namin sa government na huwag na lang magtayo ng dog pound. Tulungan na lang kaming mga shelter para maalagaan sila at maasikaso. Kasi ang dog pound hindi inaalagaan. Hindi sila naaalagaan. Iba ang dog pound, iba din ang animal rescue shelter. Kaya ang Libmanan ng government ng Libmanan, sila mismo nag-approach sa akin sa shelter ko. Pumunta sila, sabi nila, may balak sila na may balak sila na hindi na magtayo ng dog pound. Kung po pwede na ako kasi ang nalaman nila na may shelter ako doon. Sa mga interesadong magtabang sa grupo kan ICCD, pwede subot sindang i-contact sa indang Facebook page na ICCD. Para sa JNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ang ICCD Animal Rescue Shelter sa Palong Zone 6, Libmanan, Camarines Sur ang magkakaigwaman in Memorandum of Agreement sa Municipal Agriculture Office. Sigon sa founder kang ICCD na si Leoneda Irony, may mga kaipuan lang subot pakarayon sa agreement kang lokal na gobyerno kang Libmanan sa pangingenot ni Mayor Edelson Marfil. Sabi ni Irony, obheto kang LGU Libmanan sa Camarines Sur na matabangan ang mga aki na dai matakot sa mga ido. Asin mayong mga ido asin ikos ang mahihiling sa tinampo. Wala pa pong schedule. Nag-meeting na po ng twice. I-revise na lang nila Mayor. So sabi ng secretary, si Michelle, mabait po kasi, na mabait po